Good morning, students. Dear students, in a previous video, we have finished our chapter number 12, that is Heron's formula, right? Everything extra question also we have done, and we have finished that chapter also. Okay, now today we are going to start chapter number 13, that is surface area and volume. Correct? Surface area and volume. We have done this same chapter in previous classes also. This is the same chapter is coming from 6th class. In 6th also with the name area and perimeter. Now in 7th, 8th, 9th surface area and volume. Now still it is coming same. So in 9th class we have surface area and volume. Okay? We will learn about that. Surface area and volume. Okay, now what is surface area and volume? Today only we will understand some basic formulas. Okay, basic formulas like surface area of cube and cuboid, and if it is possible we will take cylinder also. So let's take, first of all I would like to tell you and we will remind this square. What is this? This is a square. In this square, as we know, all sides are equal, right? That's why we are calling this one side. Side, side, side and side. Or we can call them, if side is A we will take, then all side will be A. Can we take like this? Yes. Suppose side is A, then the side of this square will be A only. So we will take A. So how to find area? Area of this square will be side whole square. Side multiply by side. Side means square. So here this will be A square. This will be the area of this rectangle. Now the next part is, sorry, this is square. Now next part is rectangle. There. In rectangle also we are just multiplying to adjacent side to find out the area of rectangle. See, this one is L means length and this one is B means breadth. If we multiply length and breadth, means these are two adjacent sides. If we multiply these two sides, what we get? We get the area, right? Area will be equal to L multiplied by B, as we know already all these things. Now next thing is perimeter. What is this? Perimeter. What is the perimeter of square, or what is the perimeter of rectangle? See, perimeter of all kind of figure, all kind of two-dimensional figure is one only, and that is sum of all sides. Okay, perimeter will be sum of all sides. Here also perimeter will be sum of all sides. Now let's find how to find perimeter. So sum of all sides means we have four sides. How many? Four sides. So first side plus second side plus third side plus fourth side. Correct? 1, 2, 3, 4. Can you write here 4 multiply by side? Can we write or not? 4 multiply by side. So this is the perimeter of this square. Similarly, perimeter of this rectangle. In this one, see, this is L, so opposite side also will be equal to the L, and this is B, so opposite also will be equal to the same. So opposite sides are equal and parallel. All angle are equal or 90 degree each, called rectangle. Correct? In this one, how to find area? See, we will add them L plus L. These two sides, B plus B. These two sides, and we will find the perimeter. Add them. L plus L is equal to 2L. B plus B is equal to 2B. This 2 is common. 2 multiply by L plus B. Correct? This is the way to find perimeter. This perimeter is in variable. When we will put the values, we can find the area also. Now the next part, which is directly related to our this chapter, that is cube. Okay, see what is cube. We are talking about cube now.
squares are there? 6 square. Cube has actually 6 faces. First face this top, second face just opposite, third face this one, fourth this, and then fifth and sixth this are front one and back one. So 6 are there, right? 6 faces. How many? 6 faces are there. Okay, 6 faces are there. Can we find the area of all faces? All faces are square. All are square. If all are square, can you find the area of all? Area of each face. Area of each face will be side multiply by side. Let side is A. Suppose side is A. If side is A, so can we say A multiply by A means A square? It will be or not? Right? Now the face area or one face area will be equal to A square. Now the total surface area, can we take here? Total surface area of cube will be equal to how many faces are there? 6. So here A square plus A square second face, A square third face, A square fourth face, and A square fifth face, A square sixth face. Correct? 6 faces are there. Just add them all. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6A square will be area. This is total surface area of cube is 6A square. Now sometime problem arise. A cubical box is there but lid is not there. Lid means top. ढक्कन को बोलते हैं lid, right? If lid is not there, so we will remove one. Okay? So what will be the area if lid without lid, right? Without lid area will be equal to, देखो 6A स्क्वायर में से एक आप टॉप हटा दीजिए तो 5A स्क्वायर हो गया. Correct? If top and bottom both are not there, can we take एक और A हटा दीजिए, that 4A square will be there. Correct? So like this we will think how to solve this problem. Okay? We will think about that, what is given, what is not given, what is hidden, what is visible. Then only we can find area properly. If we don't know things are there or not and we are just using directly this formula, don't do like this. We have to use formula properly. Properly means things what are given, find the area of them only. Don't find of all. Okay? So now, did you understand the area of this cuboid? Sorry, cube. Now next one is area of cuboid. अब देखो area of cuboid हम define करेंगे. ठीक है? Area of cuboid का सबसे पहले तो हम cuboid बनाते हैं. Cuboid. Cuboid में क्या होता है? Cuboid is made by rectangles. ठीक है? ये rectangle से बनता है. किससे से बनता है? Rectangle. थोड़ा सा बड़ा बनाता हूँ ताकि आपको दिखाई अच्छे से दे जाए. ठीक है? ये देखो, ये मैंने क्यूबॉइड का 2 फेस बना दिए. ये थर्ड फेस, राइट? दिस वन फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स्थ फेस. दिस इज अ क्यूबॉइड. करेक्ट? अब हमारे पास क्यूबॉइड है. अब हमको फाइंड करना है इसका एरिया. In this one, all are rectangle. This is okay. So for this is length. We will denote it by L. This is breadth. Okay. Breadth. We will denote it by B, and this is height. Correct. We will denote it by H. Length, breadth, and height. Now one by one we will find the area. So directly I am doing here total surface area. Total surface area will be equal to, अब ध्यान से देखेंगे आप total surface area क्या होगा. टोटल सरफेस एरिया के लिए हमको पता है इसमें रेक्टेंगल है और रेक्टेंगल का अलग अलग एरिया निकाल के अगर हम ऐड करते हैं 1 2 3 4 5 6 फेस आप दें ना, 6 फेस का अलग अलग एरिया निकाल के अगर हम ऐड करते हैं तो सब टोटल सरफेस एरिया आएगा कि नहीं आएगा?
आएगा कि नहीं आएगा? आएगा ना। तो देखो टोटल सरफेस एरिया विल बी इक्वल टू, किसका है ये? क्यूबॉइड का है, ध्यान रखना है ना, क्यूबॉइड। टोटल सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड विल बी, सबसे पहले देखो ये जो बेस है ना, आप अपने रूम में बैठे हुए तो आप उस रूम को देखो, उसकी जो लेंथ है ये वाली लेंथ है और ये ब्रेड है, ये ब्रेड है। तो इसके हम क्या करेंगे, एडजेसेंट साइड्स है ना उनको मल्टीप्लाई करेंगे, मींस एल और बी को। तो एल को जब बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, एरिया ऑफ फ्लोर। अब देखो आपकी जो फ्लोर है रूम की, उसी के सेम डायमेंशन में आपके अपोजिट रूफ है। रूफ जो है जस्ट अपोजिट है ना, तो उसका भी एरिया क्या हो जाएगा, एल मल्टीप्लाई बाई बी, और ऐड कर दो। हमारे पास दो फेस हो चुके हैं, करेक्ट। अब देखो नेक्स्ट इस वाले फेस को ले लो, लेफ्ट हैंड साइड वन को। जब आप इस फेस को लोगे तो इसमें देखो एडजेसेंट साइड एक तो बी है और एक एच है, ये एडजेसेंट साइड है ना, एडजेसेंट साइड को मल्टीप्लाई करो तो क्या हो जाएगा, बी मल्टीप्लाई बाई एच। इसके ठीक अपोजिट ये वाली साइड भी है हमारे पास, करेक्ट। ये भी कितनी हो जाएगी, b मल्टीप्लाई बाई एच। इनको भी क्या कर लो, ऐड कर लो, करेक्ट। एल बी फॉर बेस, दिस एल बी फॉर रूफ, दिस एल बी फॉर दिस लेफ्ट साइड, दिस इज फॉर राइट साइड, करेक्ट। नाउ नेक्स्ट वन इज प्लस, ये हो गया आपका b इंटू एच। अब देखो हमारे पास एक बैक साइड बचा है और एक फ्रंट साइड बचा है, करेक्ट। अब इस फ्रंट वाले का अगर हम एरिया निकालें या इस बैक का एरिया निकालें इस वाले का, तो ये कितना है, h है ना, ये दिस इज h and this one is L. Can we say H into L? Area, adjacent side का product क्या होता है, area होता है। So can you find the area? This will be H multiply by L, and the same opposite one also H multiply by L. Okay, so this will be equal to LB plus LB 2LB, BH plus BH equal 2BH, HL plus HL is equal to 2HL. So total will be 2 is common, LB plus BH plus HL, correct. This is the total surface area of cuboid, correct. Total surface area of cuboid ये होता है। अब इसमें भी वही प्रॉब्लम आती है, लिड है या नहीं है। One cuboidal box is there but lid is not. So without lid, can we say without lid? विदाउट लीड क्या हो जाएगा, विदाउट लीड को क्या बोलेंगे, ढक्कन नहीं है, इसमें से आप एक एचएल हटा दीजिए, करेक्ट। तो बाकी को रख लो, तो हम क्या करेंगे, इसमें से एक एचएल हटा देंगे। सो कैन यू से हियर 2LB plus 2BH plus 1HL। ढक्कन नहीं है ना, तो हमको LB हटाना पड़ेगा, सॉरी है ना, LB तो रखना है, 2BH और 2HL हमको रखना है, और LB में से एक LB को हटा देना है, मतलब ये हटा देंगे आप, तो बाकी का एरिया जो बचा ना, वो क्या बचा, विदाउट लिड, है ना। अब इसमें एक छोटी सी और चीज है जिसको हम बोलते हैं फोर वॉल। क्या कहते हैं, फोर वॉल और लेटरल सरफेस एरिया। व्हाट इज लेटरल? लेटरल सरफेस और फोर वॉल एरिया। लेटरल सरफेस और फोर वॉल होता है कि हम फोर वॉल की ही बात करें, ऊपर और नीचे की बात नहीं कर रहे, ठीक है। अब ऊपर नीचे की बात नहीं करेंगे। द एरिया ऑफ दिस फ्लोर L इंटू बी, एरिया ऑफ दिस टॉप इज L इंटू बी। इन दोनों को अगर हम काउंट ना करें तो बचा क्या, देखो हमारे पास टोटल क्या था, 2LB 2BH and 2HL, but in this one L into B we don't have na, so what we will take here, this will be equal to 2H common ना, 2H, क्या बचा इसमें से, L plus B या B plus L। ये होता है आपका कर्व्ड सरफेस, सॉरी लेटरल सरफेस एरिया या एरिया ऑफ फोर वॉल। ओके, होप यू अंडरस्टूड दिस। ट्राई first or second question of 12.1 on the basis of these two formulas. If it is possible, if it is difficult, you may ask me in next. I'll make you understand one by one all. Okay? So today this much is enough. Right? So thank you very much. We'll meet in next class again. Thank you.